Is mis mór an Gúrú Gruaige. Inmh, han chun spáintimh conas dhéanamh leis an GHD. Han GHD timpeall blianta ach se anmh as is beála mé. Inis, han chun spáintimh conas míoranta thógant ó clús go clús agus san tasníimiid leistír agus ceann eile thógant. Chuir mé an Gruaig suas I clip. Now, raimisteach leis an GHD as catú Gruaige chaasa go bhfuil sé fiachant machar tar éis. Oscailn dúinn GHD slí fád síos. Címéad an Gruaige do láimh a gcóir nómant agus lig síosa. Seo stíl mámad dul ócáide speisialta nós do conas nó beidir pósa nó bhí bhain disco. Bí cuairmach mar is féile leis an GHD bheith anathe. So dill mi da mír by mír an slí fad suas go dtíon an bara. Timpeall naig há sé anatháchtach go bhfuil an curl a dul thnáis nachdul go dtí an aig, so din sráilta. Right, inis chuna curls déanta gin, as I'm just chuna bhuise chuir tíidead chuna bhise suas pí beag. Das máud. Cúsáid san bhrúis floch an nómh, mar déanann sin na curls níos boga agus bisin siad ag suas pí beag eile. Inis, sin is na GHD curls déanta. Cad ceapan sibh? Thomsa anna sásta lotha. Síliad a chádas tréis tamil bíonn siad a bhfad níos éasca.